Chicos, ya estamos en las cascadas. No se escucha tanto, pero miren chicos, se escucha un montón el agua. Aquí está el agua donde lleva, chicos, es un lago donde lleva el agua. Y aquí, miren chicos, ahí está. Y es más grande, chicos, viene de ahí, pasa por acá. Y aquí está todo el agua, chicos. Y aquí está como el agua está en movimiento. Bueno chicos, los veo a ver si encontramos una aventura más aquí. Los veo en un ratito. Adiós.